Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wattub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa alimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka fansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Alhamdulillah. Wayai ngaji syariat ning sewengi sing gak ngaji, sing iki mang telat, sing iki mang khudur, nggih mugi-mugi mawon sesambungan donga kula lan panjenengan angsal tumus karomah. Jane manungsa niku nggih ilok udzur, ilok repot, ananging menawi atine iku merasa getuni, merasa menyesali bahwasanya wayahe diumumno secara mesis utawa SMS itu tidak bisa hadir, menyesali diri, merasa gedon aku iki mang dina iki mang pas di SMS kok gak iso ngaji niku masih ketarik wonten pengajian, lamun mboten teko niate sing merasa gedon menyesali diri iku lho je oleh rahmate Allah. Apa maneh sing menghadiri wonten mriki majelis secara langsung niku diarani maunah. Atine wis nyambung manjing ana ing tujuane, secara jiwane ya rasane iku maunah. Ananging umpama pas pengajian ngeten iki kok ana wong sing keturun, tetap Allah masih memberikan pahala ganjaran atau kerahmatan. Diwalik malih tujuane ngaji ya wis idek, ya wis ngadep, tapi atine iku mang nang omah, iku diarani selingkuh dening Allah. No kene kok kepingin gimana gitu, supaya gimana gitu, tujuannya kepadamu ya Allah, saya mau ngaji. Barang di tengah-tengah arena ngaji dadake mingo karo ngajine, padha karo
kepadaku, balik mana nang kepadaku, berarti bukan kepadamu. Paham ya? Sholawat serta salam tetap mugi kunjuk datang junjungan kita Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring-paring pitedah, yang sudah memberikan suri tauladan, yang sudah memberikan jalan terang dan al-haq, yaitu berupa agama Islam yang sudah kita sandang, yang sudah kita rasakan syafaat dan barokah dan manfaatnya. Terusaken ngaji kalau winginan ini kok bab mujahadatin nafsi. Wis ngeten-ngeten iki nggih termasuk mujahadah. Barang mujahadah, barang-barang donga, ya berzikir, ya istighfar, ya maca subhanallah, ya ngaji niki nggih termasuk mujahadah. Biyen sing asale iku mang malaki mau wedit bakhil medidil. Barang ngaji wis roh iku mang dalile nek wong melki iku engko gak di kei rahmat oleh Allah, barang mari ngaji balik gak dadi medit. Iku termasuk mujahadatin nafsi. Asale iku mang gak tau sembahyang, barang ngaji paling nglakoni sembahyang, mergane ada pencerahan hati. Nah, yaiku hidayah saking Allah yang mengeluarkan wiritane akan mengandung warid, yaitu mujahadah. Jadi masalah mujahadatin nafsi, apa sih yang disebut mujahadah itu? Mujahadah itu adalah membersihkan jiwa. Perjalanan ngaji, perjalanan rohani, di mana itu perjalanan yang betul-betul seseorang yang kepingin betul untuk membersihkan hatinya ini dengan cara mujahadah, yaitu membaca wirid, membaca sholawat, dan membaca istighfar nyuwun pengampunannya. Itu termasuk mujahadah. Lah mujahadah itu termasuk sifat-sifat yang terpuji. Wingi sampun dipun terangaken. Lah sakniki belajar mengisi jiwa dari sifat-sifat yang terpuji. Ibaratnya kopi. Kopi niki warnane napa niki? Kopi ini warnanya hitam. Kalau kopi ini dicampur dengan air segelas ini, warnanya hitam ini pasti berkurang menjadi akan lebih terang atau lebih kelihatan airnya, bukan kelihatan kopi. Lah kopi ini dicampur dengan sakmenten kata ya, misalkan dicampur disoi ya, diisi hatinya ini, akan lebih kelihatan putih. Logikane ngoten dulur. Lah nek iki kopi sak menten iki diisi sak timbo, kira-kira sudah kelihatan airnya atau sudah diarani kopi? Sudah dikatakan air, apa maneh sak jeding. Lah ini akan tumpah dan tumpah, akhirnya diisi dengan
sesuatu kebaikan yang baru atau sifat-sifat terpuji. Ini tidak ubahnya seperti batin kita, hati kita. Sing atine wis gosong pereng. Ati iki sing gosong pereng iki ya kudu dicewoki kelawan zikir. Zikir iku balik sing adzkar nika kalau wingi nggih. Adzkar wirid la ilaha illallah la. Iku jenenge wiridan. Kang disebut zikir iku setiap keluarnya napas ini akan selalu ingat, sadar dengan kehadiran Allah. Iku jenenge zikir. Ojo terus mantun niku nek pas zikir wiridan iku eling Allah, pas lepas ngaji kaya ngene iku mang biasa mawon. Ya wis ngomonge cik nang ndi cuk kanca ngono. Padahal maringa ya apa yu iku lho. Lah tangga sing iki yo painten wingi ngene kan. Mosok sih iya. Lah padahal maringa ini akan terlihat dari seberapa kapasitas atau klasifikasi keimanan kita terhadap Allah. Lamun gak ngaji ngeten iki dulur, nang omah mbok iku ngomong-ngomong mbek kancane akan ingat kepada Allah. Allah ini selalu hadir. La tatruk. La tatruk iku fi'il amar. Nang cancuto sira. La tatruki dzikra li adami hudurika ma'allahi fi. Ojo tinggal sira murid kelawan dzikir krana ora ana hadiri ati sira sertaning Allah. Ojo sampai pedot, ojo sampai lali. Jadi yang namanya mujahadah iku mengisi jiwa dari sifat-sifat terpuji. Pertama, mengisi hati ini dengan secara at-taubah. Ini ku sing biasae nyewolongan, sing biasae nyelawatuan, sing biasae berbuat maksiat, pas ikut ngaji-ngaji seperti ini mendapat hidayah, mendapat pencerahan hati, menjadi taubat. Nomor kali as-sadru niku nglakoni sabar ngalah. Nomor 3 as-syukru, syukur maring peparing Allah, mensyukuri apa adanya, artinya nerima pandum. Nomor 4 ar-raja. Ar-raja niku pengharap-ngarep utawa mengharap, harap. Ibaratnya orang yang masih syariah ingin mencapai surga, sifat-sifat iki kudu ditandur, harus ditanam. Roja itu pengharapan, pengharapan pikantuk rahmatnya Allah, pengharapan mengharap-harap pengampunan atau pengapurane Allah. Hamba-hamba kula kali panjenengan ngeten iki dulur,
Ini harus ada harapan. Seseorang hidupnya kalau tidak ada harapan, hidupnya tidak semangat, hidupnya akan lunglai, dan dalam kehidupannya akan menjadikan tanpa harapan. Sifat-sifat roja itu adalah sifat yang mulia, sifat terpuji. Jika seseorang tidak mempunyai harapan, maka seseorang tidak akan ada dorongan atau untuk berusaha. Contohnya bocah santri kok ingin memperoleh ilmu yang bermanfaat, itu ya harus berusaha. Wong ngaji pas ten gene mriki niki wis dadi jamiah ngaji ling Seruwangi, kok tidak ada harapan, ya kadang ngaji ya kadang yang namanya harapan atau roja. Seseorang yang sudah mengaji dan mengkaji akan mengekang diri, hatinya ini dipenjara agar tidak melakukan sebuah maksiat, karena ada harapan surga. Aku nek nglakoni maksiat iki engko aku nyemplung neraka, jarene wong syariat. Lah terus ya apa? Aku kudu wiritan. Nggih rada diterangno titik-titik bagi wong sing syariat, wong sing anyar-anyar. Nek salat piyambekan iku mek sak derajat, nek wong akeh dadi 70 derajat. Kok ana sing dicantol ana ngene ngeten iki. Niku nek ditempelno ten ngene mriki ngeten iki ditambah ya Allah iku 70 derajat. Lah nek iku mang terus gawe siwak, katene sembayang tak. Nek gak ono siwak ya wis kelambine iki mang dikenekno ngene nggih, termasuk siwakan niku ditambahi 70 derajat. Lho lak gampang sih ganjarane pangeran iki lho dulur. Aduh. Lah iku mang uang kok wis rabi, ya, wis kawin. Masya Allah. Sembayange masuk ijen ditambahi 70 derajat. Derajat cilik tapi niki. Apa maneh nek iku mang terus wis kawin, sudah adu nikah, terus iku mang jamaah ditikelaken Gusti Allah. Masya Allah. Wah, iki nek wong duwe harapan, iki mesti sregep nglakoni ibadah, baik itu adalah sholat sendiri atau melakukan sebuah amal atau berjamaah ke masjid. Iki harapan. Harapan inilah adalah yang disebut roja. Seseorang kalau tidak mempunyai roja, maka tidak ada upaya atau semangat yang berkobar-kobar. Nek gak diiming-iming iku mang hadiah, nek gak diiming-iming ganjaran dari Gusti Allah, iku pale gak semangat. Hambane pale iku mang salat gak semangat, mangkane dipun terangaken iki surgane wong alim, iki surgane wong ahli maca Quran, iki surgane macam-macam bertingkat-tingkat. Kula ngaji cerita mawon, didik mawon. Sahabat Said bin Musayyib, beliau ndawaken sak temene sahabat Abi Hurairah itu dawuh, jami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu jalallahu rahmataka mi'ata juz'ain fa ansaka indahu tis'atan wa kiskina
juz'an fa anzala ilal ardi jas'an wa fi dhanbihi yatarahamul qalbu hatta innal farosha la tarfalaha firoha anwala biha khosyata antas sahihu. Dalil niku dalil sahih. Artinya rahmatnya Allah itu utawa rahmat itu yaitu sifat kawelasane Allah. Ojo sampai sabakot rahmati ghadabi. Allah itu mempunyai sifat Rahman lan Rahim, yaitu kasih sayang. Ya Rahman ya Rahim irhamna, ya Allah ya Rahman ya Rahim, ya Allah ya Rahman ya Rahim, ya Allah ya Rahman ya Rahim. Lah itu sifat Rahman lan Rahim. Itu Allah yang mempunyai sifat welas asih dunya lan akhirat. Wong-wong sing kafir ya diwelas asih, wong Cina masih wong gak sembayang, wong kepet ya diwelasi dening Allah. Wong mukmin ya welasi. Welas asih Gusti Allah niku sampai ten hewan-hewan itu juga welasi kepada tumbuh-tumbuhan. Makhluk yang ada di dunia ini adalah saking kawelase Rahman Rahimi Allah. Rahmatnya Allah itu ada 100 bagian, namun yang diturunkan di bumi ini hanya satu. Ini dibagi kepada hewan, kepada manusia. Ada yang seseorang karena tajalining Allah sing maha welas, kerahmatan Allah yang maha welas yang diturunkan Allah, rahmati Allah niku sebanyak 100 itu diturunkan di bumi, dibagi sak dunya niki kebagian Rahman Rahim. Ambek bojone yo kasih sayang welas, ambek tanggane nggih welas, ambek kancane ya welas. Ini karena Rahman Rahime Allah, bukan dari kawelasanmu. Ini pandume Allah. Sampai-sampai masuk kepada binatang-binatang. Misalkan itu ayam, welas dengan anak-anaknya. Buktinya pada waktu hujan-hujan, anake didekekno nggone, ana sing ditutupi suwiwine, ana sing terus dikekni sore. Iki kewan. Lah buktinya ini adalah sifat Rahman Rahimnya Allah. Iku ngono petik. Kewan gak ono sing bimbing. Lah kalau tidak ada Rahman Rahimnya Allah, Maha Welasih Allah, tidak akan mungkin bahwasanya kalau ada kucing beranak terus dibiarkan saja, ya disusoni. Kucing lo nyusoni. Allahu Akbar. Kucing kok pas itu tadi beranak, pas iku mang mana, terus sampean cukup anak iku mang nek sampean dicakar ambek mbokne. Nggih. Karena ingin melindungi anaknya, karena kasih sayangnya mbokne terhadap anak-anaknya.
kok itu tadi ada yang namanya harimau. Harimau sekejam-kejamnya singa, sekejam-kejamnya harimau tidak akan makan anak-anaknya. Karena apa? Karena kasih sayangnya terhadap anak-anaknya. Lah ini sifat Rahman Rahimnya Allah, bukti yang nyata. Saat ini cuma satu rahmat saja yang diturunkan Allah di bumi, yang 99 itu dibagikan di akhirat nanti. Itu termasuk kerahmatan Allah. Dunia itu makan akhirat. Kasih sayangnya itu sampai mati. Maka yang namanya sifat Rahman Rahimnya Allah itu dunia sampai itu makan akhirat itu menjadi perjalanan kehidupan yang ada di dunia ini. Saat yaumul kiamah, rahmat yang diturunkan di bumi pada waktu kiamat dulu, rahmat yang dulunya sudah diturunkan di bumi ini akan dicabut oleh Allah, dijadikan satu di akhirat, yang 99 menjadi 100. Jadi yang 100 itu paling tadi jangkep rahmat itu diparingaken khususnya mangke, yaitu kekasih-kekasihnya Allah, yaitu waline Allah atau hamba-hamba Allah yang dulu hidupnya itu menyembah datang Allah. Itu namanya Rahim. Jadi yang namanya Rahim iku welas asih datang akhirat bloko. Sampai-sampai terkadang yang namanya welas asih itu, sama ngerti jaran. Jaran itu kalau sudah berlari sak keplicuk oh kuda iku umpama iku mang keplecuk pas pada waktu pas tiba gedabek kok iku mang kok ono anake iku sikile mesti dijunjung, sikile mesti diangkat, kakinya mesti diangkat. Ini adalah sifat Rahmannya Allah. Iku jaran dulur, kok sampean terus menungso kok iku mang gak eling ambek anake, gak eling ambek dulure, iku berarti rahmannya Allah, rahmate Allah iku dicabut sangka jiwa panjenengan. Naudzubillah min dzalik tsumma naudzubillah. Dulur, nah iki ngaji syariat agar supaya kita ini tidak putus asa dengan rahmati Allah. Jadi Allah itu kapan kalau sudah menggunakan rahmatnya tidak pandang bulu. Gusti Allah itu kalau sudah menggunakan rahmatnya Allah itu tidak pandang bulu. Siapapun yang hidup di dunia ini ikut diulasi dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebesar apapun dosa kita, biarpun itu dosa sebesar apapun, walau dosa memenuhi jagat, mau iku mang dosa cilik, mau iku mang dosa sing gede, jangan sampai putus asa atas rahmatnya Allah. Jangan putus harapan atas pengapurannya Allah. Jangan berkecil hati untuk selalu memohon, memperoleh pengampunan dari Allah, asal bukan dosa syirik. Pokoknya gak selingkuh karo Allah, yaitu perbuatan syirik. Syirik iku lak menyekutukan Allah, padha karo ngembar-ngembari Allah. Iku ngono lho, gak ada ampunan bagi Allah. Nanging nek wong iku mang nglakoni dosa, nglakoni maksiat, tapi mempunyai rasa getun
penyesalan diri, masih mempunyai harapan pengampunan, ingin memperoleh pengapurannya Allah, iku ngono diampuni dening Allah. Sallallahu Muhammad. Kula tak cerita titik mawon. Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an. Beliau ndawakan saking baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahu qol, kanjeng Nabi dawuh, laqad zakhala rajulun al jannah ma'amillah khairan qattu ila tauhid. Qala li ahli innaka khadrahul maut idza ana mittu fa anrikuhu zinna thumma ishaqu ni thumma darru mishi bil bahri fa mishi bil barri falamma matta fa'ala ma'atta fa'alu dzalik fa amma tahallu tal al barra wal barra faqala ma hammallama allama sunaka qala ma khofataka ya rabbi fa ghafarallahu lahu dzalik. Artine ada seorang laki-laki yaiku rajul. Rajul iku wong lanang. Iku masuk surga padahal dia tidak mempunyai amal saleh. Ku maksudnya. Namun amalnya yang nempel di hati ini ada ukiran, yaitu tauhid utawa iman utawa yakin bahwasanya sejagat raya ini dan semuanya ini dalam pengayoman Allah dan segala sesuatu ini dikehendakkan Allah. Iku percaya. Nanging orang ini sama sekali tidak pernah melakukan amalan yang soleh. Iku ngono mlebu swarga. Ya apa ceritane iku? Mergo dheweke duwe rumangsa ora bagus kelakuane karena dia merasakan dia itu tidak pernah beribadah. Maka sebelum mati orang rajul itu berwasiat kepada saudaranya, wahai saudaraku, kalau aku sudah mati, bakarlah aku. Kalau sudah menjadi arang, hancurkan seperti tepung. Kalau sudah hancur menjadi tepung, debu saya yang separuh larung ke samudra, debu saya yang separuh buang di daratan. Akhirnya setelah berwasiat itu rajulun ini mati, maka wasiatnya itu dipenuhi oleh keluarganya, dibakar. Setelah gosong menjadi hitam perang hancur, dilembutkan menjadi tepung dan dibuangnya ke laut dan di daratan. Akhirnya cerita ini dipakai orang-orang Hindu. Nah, kayak wong Hindu kan mboten gak ada iman, mboten gak ada tauhid, tidak mempunyai tauhid kepada Allah. Rajulun ini karena tidak mempunyai amal soleh, akan tetapi imannya yang sangat kuat dan percaya bahwasanya semua ini atas pangreksaning Allah. Karena takutnya kepada Allah, maka wasiat itu tadi dijalankan oleh saudaranya. Akhirnya Allah perintah laut, debune wong gendeng iki kumpul. Daratan, debune wong sing morat marit iki, rajulun iki
kumpul dadi siji ambek nangone debu laut, akhirnya dikumpulkan oleh daratan. Allah sing merintah, laut dikumpulkan menjadi satu dan dihidupkanlah rohnya. Nah, akhirnya ditanya, hai rajul, apa kon kok sok berbuat seperti itu? Kenapa? Aduh Gusti, kula niki ajri kali panjenengan. Estu kula niki ajri. Kon gak iso berbuat kaya ngoten niku. Inggih, mergi kula rumangsa mboten kagungan amal. Kula niki mboten kagungan amal, merasakan pada waktu saat hidup saya, ya Allah, saya tidak berbuat amal sekali dan amal saya ini adalah nol. Saya ini merasa takut kepadamu, ya Allah. Orang ini karena takutnya kepada Allah, Allah meletakkan rajulun ini ke dalam surga karena mempunyai mempunyai roja. Makanya sampean dosa apa ae, jangan putus harapan. Wala tayyasu mirrahillah, jangan berputus harapan kepada pangapurane Allah, atas kehendak Allah. Ngaji ini ono terusane dulur, boten ngaji bab harapan rajulun niki tok mawon. Ojo dipek negatif, diambil positifnya. Ojo dilakoni nakale, nganyar-nganyari nakale. Ayo diambil hikmahnya. Cek takon wong-wong kadang-kadang nek wis ngaji-ngaji dukur-dukur marifat ngono kok. Terus yo napa Gus? Oh niki SMS kan kathah. Kula niki kadang ngene yo napa tobaté niku yo napa, ikune yo napa, lak ngoten nggih ya. Biasa ngoten niki. Jangan putus harapan. Allah Maha Welas Asih. Sallallahu Muhammad. Itu namanya harapan golek fadolai Allah, rahmati Allah. Ben ngaji ngeten iki ya kudu golek harapan nangane Allah, pengampunane Allah, supaya panjenengan iki dilebokno mek Gusti Allah swarga atas lillah-billahnya Allah. Lah nek ana wong terus pengharapan tok tanpa khauf, maka akan sembrono. Ngaji ini masih harapan tok, golek pangapurane Gusti Allah tok, tapi tidak ada yang namanya khauf. Apakah khauf itu rasa takut? Lah, rasa takut dan yang namanya roja ini harus balance, harus seimbang. Ini artinya jangan sampai walau kita ini ada riwayat seperti itu terus sampean saenake dhewe ngoten niku. Bab mangke niku wonten keterangan takut kepada Allah. Terus niki kangge tiang-tiang syariat jangan sampai putus harapan dening pangapurane Allah. Nek kanggo tarekat jangan sampai putus harapan memperoleh ridhone Allah. Iku kanggone tarekat, sing komang kanggo syariat. Kanggone hakikat jangan sampai putus harapan perkorone fadlai Allah. Kangge tiyang hakikat niku jangan sampai putus asa harapan memperoleh usul kepada Allah. Kanggone wong marifat jangan sampai putus harapan hati kita ini untuk bertemu kepada Allah. Nonton malih hati sahih saking Imam Bukhari, riwayat saking hadis Abdullah bin Zaid bin Abdullah bin Amr ibnis radhiyallahu an. Ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala
Innallaha ta'ala la yata'adzamuhu, dan bu ampi alayya ghirahu. Dalil niki dawa mboten kula waca. Ceritane ngeten, Gusti Allah itu tidak keberatan, sungguh tidak keberatan mengampuni atas dosa-dosa hambanya. Mergo apa Allah itu tidak keberatan mengampuni dosa-dosa hamba-hambanya iku. Napa terus Kanjeng Nabi iku? Mergo biyen sadurunge wonten Kanjeng Nabi, ceritane niku sadurunge saderenge enten Kanjeng Nabi niku, sebelumnya itu ada umat sebelum Rasulullah, ada orang overkill, termasuk si pembunuh itu overkill, membunuh orang sampai jumlahnya itu 99. Nah, mongko riwayat ini diceritakan ada seseorang yang membunuh 99 orang. Dia baru menyesali dan merasa susah setelah dibuka atine dening Allah mari membunuh iku mang, terus atine iku mang menyesali diri. Pada waktu itu datanglah kepada seorang rahib. Zamane Bani Israel itu namanya rahib atau pendeta. Ku tasik derengan sebutan kiai, wak gus, syekh, habib nggih mboten dereng-dereng. Pokoke wong sing biyen niku wis kaya sing gelem ibadah ngaji, sing iso maca Quran, sing wong iku mang merasa iku mang diguroni, iku disebut rahib. Mboten rahib wong Kristen, lain rahib nggih ya. Tapi zaman Bani Israel itu rahib itu orang yang betul-betul guru, tapi rahib-rahib ini adalah rahib-rahib muslim. Lah iku didatangi dengan seorang yang ahli membunuh itu. Rahib, saya ini orang nakal, saya ini sudah membunuh 99 orang, dan apakah dosa-dosa saya ini diampuni oleh Allah? Rahib menjawab, wah kamu ini keterlaluan, kamu itu keterlaluan, kamu tidak diterima karena perbuatanmu iku mang. Akhirnya wong iku mang jabut geladi ten kene selip iku mang. Maka ditusuklah si rahib itu. Akhirnya menyesali diri dia itu, merasa getun, susah, aku paling jangkep 100. Nah, mergo ana wong sing atine iku mang urip, itu tandaning loro. Nek atine urip iku ya ana loro. Nek atine urip iku nek nglakoni dosa pasti ada penyesalan diri, iku urip. Nek wong kumang mari nglakoni maksiat terus guyang-guyu gak rumangsa dosa, iku jenenge atine mati. Tandane sing loro kalau ketinggalan nglakoni ibadah, cara dine koyo ngaji ngeten iki kok ketinggalan, iku merasa getun. Nah, iki jenenge atine urip. Akhirnya pada waktu itu datanglah ke rahib yang satunya. Singkat cerita, rahib, saya ini sudah membunuh orang 100 orang. Apakah dosa-dosa saya ini diampuni oleh Allah? Jawab rahib, sama. Tapi rahib ini rupanya bicaranya bijak. Wah, kamu ini keterlaluan, kamu itu. Terus Allah masih mengampuni saya atau tidak? Jawab rahib, saya tidak mengerti, entah kamu diampuni atau tidak diampuni. Pembunuh itu bertanya lagi,
Berarti saya di tengah-tengah antara saya ini diterima dan tidak. Apakah saya ini diterima, saya ini betul-betul menyesal dan ini adalah perbuatan dosa, tapi saya menyesali diri, dan apakah Allah itu mengampuni? Jawab rahib, saya tidak tahu, tapi ada jalan. Kamu saya kasih tahu, di sebelah sana itu ada tanah yang namanya tanah Basrah. Tanah Basrah itu yaitu tanah yang ada di Baghdad atau di Irak sana. Di tanah Basrah itu semua orang di sana itu adalah orang ahli ibadah, ahli surga. Bagi orang-orang yang kafir itu tidak betah bila tinggal di Basrah. Jadi sebaiknya kamu ke sana. Ibaratnya cara wong ngaji niku nek kene iki mang nek gak betah. Nah, nek gak betah, nah iku tergolong jare rahib iki wong kafro. Di situ ada jalan dua, di sana itu ada Basrah dan di sana itu ada jalan kafro. Di jalan kafro itu yaitu ahli nar. Nggone doli kono mosok ana wong maca Quran terus mari ngoten terus lha mboten enten ah. Nah, kon tinggal nggone doli utawa tinggal nggone pengajian kon. Iki ibaratnya tasawuf ngoten. Maka kamu saya sarankan kamu ke Basrah saja. Di sana agar supaya kamu itu katut menjadi orang-orang yang ahli ibadah seperti orang-orang Basrah. Akhirnya orang si pembunuh ini berdiri, langsung berjalan, terus dipesen sama rahib, kalau kamu ke Basrah, di daerah Basrah itu yang bersungguh-sungguh, tobatmu yang sungguh-sungguh. Sana jalan itu ada Basrah dan Kafrah. Basrah kali Kafrah itu atau Kafrah itu diwaca kufra saged. Di daerah Kufra itu semua amalannya itu ahli nar. Wis ana wong ngombe, zina dan lain sebagainya. Kamu tinggal pilih di sana itu, tapi saya sarankan kamu kalau kepingin seperti ibadahnya orang-orang Basrah, ya kamu melangkah saja ke Basrah. Nah, akhirnya si pembunuh itu pergi menuju Basrah. Kalau kepesan-pesannya yang terakhir rahib tadi itu, kalau kamu di sana, kalau tobat jangan ragu-ragu, jangan ragu-ragu. Berangkatlah laki-laki itu menuju ke tanah Basrah. Di tengah-tengah antara Basrah dan Kafrah, antara tanah Basrah kali Kafrah, sadurunge menuju mlebu nanggone Kafrah, dheweke iku mati. Akhirnya geng malaikat, rombongane malaikat azab iku padha teka. Sing malaikat gengi, malaikat rombongan, kan dua rombongan, malaikat rahmat iku padha teka. Oyo-oyoan ambek jasad iki, ambek roh iki, oyo-oyoan iki bagianku, iki wonge nakal, iki bagianku, jarine malaikat rahmah. Pas oyo-oyoan ngoten niku wau, iki wong pembunuh iki akeh dosane. Nah, jarine sing malaikat rahmah, iya iki tapi katene iki duwe niat katene nggone Basrah. Tapi gurung duwe niat, iki kan cek gurung tutuk Basrah, iki burung mlebu nang gone daerah kuno. Akhirnya malaikat nyuwun dening Allah, ya Allah, pripun dosa napa neraka
menungso sing kados ngeten iki wae. Akhire Gusti Allah dawuh ukuran antarane jasate wong iki antara kafro kali napa dulur basro. Cek melek atine berarti diukur akhire sing luwih idek nangone basro berarti wong iki mang klebu wong kang mlebu termasuk golongane wong basro. Diukur-ukur dadake luwih idek nanggone basro. Kaceke mek sak driji pucuke niki lho diukur niki. Cara jentik niku seberapa? Kaceke sak menten iki wae. Kok iku mang kaceke sak mene nanggone kene ya neraka iku mang. Lho ngoten niku wae akhir diampuni dening Allah. Wassalamu Muhammad. Mangkane sampeyan niku apa malih sampeyan niku ngaji sholawatan, napa malih sampeyan niku purun maca la ilaha illallah, zikir kepada Allah. Ojo sampai pedot harapan oleh rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Mugi kula kalih panjenengan asal rahmatipun Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. La haula wala quwata illa bil azim. Ngo sarang-sarang. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdana fi namata wa kafi umajid. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali sultanik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Allahumma nas'aluka wa natawajjaluka bi nabiyyika nabi rahmah. Ya Sayyidina Muhammadan inna natawajjalu Allahumma safi bina safina fi amsina rahmah. Allahumma nafa'na wa la Pourtant j'étais très belle, oui, j'étais